Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaling na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning adto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Maray na aga po sa tuya na aga sa satuyang mga ka-consumer na nag-aantabay po sa tuya ngunyan na Biyernes, April 1st, 2022. Si Bem Birango po giraraini ang sa indong ka-consumer. So today is Friday. Thanks God it's Friday. Ibanan nyo po giraray kami sa laog min sarong oras, alas 11 hanggang alas 12 po ninudto. Digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo sa Radyo DZ. So mga nakaantabay po sa tuya mo niyan sa radyo, nadadangog kita sa 729 kHz. Asin nahihiling man po kita live via Facebook. Sa Facebook pages po kita kang DZGB News Online asin kang DTI Region 5 Bicol Facebook. Ano po? So mga sa tuya pong paraantabay di sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo di sa Radyo DZGB, dai po kamo mag-alang-alang, pwede po kamo maghapot, pwede po kamo mag-raise kan sa indong mga issues and concerns manunungod sa tuyang pag-uurulay-ulayan mo na aga. Asin kung ano man po ang sa indong mga kahapotan manunungod sa muyang opisina sa Department of Trade and Industry. Ano po? Okay, so ngunyan po, baga sabi ko kanina, April Fools ngunyan, April 1st, mapuon na po ang summer months. Nagpupuon na ang init nga ni, although minsan nagtatagauran, data aram kung ano ining mga pangyayari sa tuya mo niyan na summer months na, pero nag-uuran pa, mga makusugon na pag-uuran. Siguro minsan igwang mga niini ano nga niini so ang igwang ano nga ni apod ka ni Sir Ben, Climate change. Climate change. Kan saro gari igwang bang depression? Low pressure. Yeah, igwa. Oo. So siguro itong mga pag-uuran, katakod duman sa low pressure. Ano po? Okay. So sabi tabaga summer months. Yan. Kadakol na mga kansarong aldaw, kadakol na mga nagdirigding mga kaamigo ta hali sa media, nagahapot kaini mga pagtangkaw kang presyo kang mga construction materials po. So ngunyan na aga sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo sa tuyang pag-ulay-ulayan itong mga naging kausa or kung ano ang kausa kang pagtataas kang presyo, especially kaining mga construction materials. Kasi base sa tuyang datos, talagang igwaman na pagtaas, Sir Ben. So ipapasabot sa tuyang mga ka-consumer kung sa mga kausa kaining pag-increase kang mga presyo kang nagkapirang mga construction materials. Okay, so mag-iibanan kami Sir Ben Sombon, si Sir Ruben Sombon. Siya po ang OIC Division Chief kang Consumer Protection Division digdi sa samuyang DTI Regional Office para po putir ini mga nagkakapirang mga mahalagang importanteng issues na dapat masabutan
sa tuyang mga ka-consumer. Lalong-lalo na ngunya na summer season na kadakol ang mga nangangaipo, nagpapa-construct o nagpapa-renovate lang sa indang mga harong. Maray na aga, Sir Ben, batiun tango na po ang sa tuyang mga paraan tabay dito sa programa tang usapang consumer at negosyo. Liwat po, Diyos marhay na aga po sa kantabay po siya. Diyos marhay na aga sa Ma'am Bem. April Fools, sabi mo. Di sabi mo kasi mong super gayon ka. Kaya So- man ako matubod. So marhay na aga po sa mga paradangog ka, sa mga kantabay, sa mga nanay, sa mga tatay na yaon sa mga harong sa ngunyan. So nagpapa-renovate, nagpapa-construir kasi yung mga harong mas maray po na yaon ko mo para po ma-share me itong mga informasyon na dapat indo mabantayan manungod po sa construction material. Okay, sige. Maray na aga, Sir Ben. Puro po nanta, Sir Ben, sa ano ba talaga ang rasones o mga kausa, mga factors kung igwa kitang mga nanutaran talaga na mga pag-i-increase o pagtaas ng presyo kaining mga nagkakapirang construction materials. Sir Ben, please. As Ma'am Bem, kaliwat po ito mga klaruhon so mga naging barita ngunyan na simana regarding sa mga price increase. So duman po sa room ay nakuha ta is nakakagpo na mantin presyo kang bakal. Ito pong isyong itong mantinido during the first and second week ng monitoring tamang kaning March. So liwat po mapaisip ni Sendo sa mga nakaantabay po, lalong-lalo sa may mga negosyo ng hardware. Talaga po, day man po talaga makatago. Talagang lang ko po sa presyo kang mga bakal. So kang base sa monitoring ka Ma'am Bem kang last week kumpara mo niya na March. So ang alwang niya sa sarong size kang bakal from 180 pesos kang February, ngunyan naging ito 200 pesos. So may pagtaas sa 35 pesos. So medyo dakula po talaga. Ma'am Ben, ever since kahit maski day pag itong pandemic wala pa in Ukraine, Russia na karebokan duman, talagang pigbabantayan tayo ini bakal nini. Fluctuating talaga ang paghiro ng presyo kini. Kasi po dahil po sa mga factors sa pigapo po Ma'am Ben, saro po sa mga factors ang mga imported raw materials kang bakal ta. Kadaklan po kayan sa pinaka-main ang imported po siya Ma'am Ben. Coming from saro ang pigkuan ta ang China. Panduwa Russia Ma'am Ben. Bakit ang raw materials man para sa paghibok ang bakal. So sa ngunyan po nakigwa karibukan. So may dikit na supply situation kang raw materials sa pag-abot sa Russia ang pigurutan. Pero day magtabaga dit, igwa pa kitang ibang suppliers sa pagkukuhaan. Ang saro po sa mga sa pagtaranin tang country yaw ng Vietnam, Thailand. So kuha mo po kitang pagkukuhaan king materials. And of course sa China yaw pa. Tinda po sa pinakamintang supplier pag-abot po sa pag-manufacture ng mga steel bars. So iwat po ini steel bars talaga pong may paglangkaw po sa presyo kaya pitatawan ta po emphasis man po ita. Ever since sabi ko nga Ma'am Ben kay tupa na wala pa sa pandemic, wala pa ribukan, talagang fluctuating po ang pagtaas o pagbaba kang presyo kay ni steel bars, Ma'am Ben. Steel bars, okay. Ini Sir Ben, sabi mo na steel bars, pirang porsyento man so tinaas from halimbawa, sabi mo nagmon kita kang first and second week of March. Tapos Yes, biglang nagtaas, pira ito Sir Ben, 35 pesos. So 35 pesos. For example, Ma'am Ben, so DGs na tigaputa, so DGs na kabilya, kang February, ang presyo kay is 180 pesos. Sa ngunya, nag-215. So may paglangkaw po siya ni 35 pesos. So ang so sabi ta kasubago is ang main factor raw materials. But of course, kung pong ibang factors nakaka-contribute kini paglangkaw kang presyo. So kung diyan pa iso padago sa pag shoot up Ma'am petroleum products. So nakakasabay pa po siya duman sa paglangkaw kang presyo. And ang paghuri po ito pong
forex ta tigapod ma'am. So palitan kang peso tapos dollar. So saro po yan kasi ang pigbabayad ta siyempre sa imported na produkto ta is dollar. So may apekto po yan pag siyempre saro man di ba kung man talagang sige man hiro kang peso dollar rate ka. Mm, mm, mm. So, ini pala Sir Ben steel bars, ini ang mga kabilya na pagkaapunta, Yes, yes. ining mga kabilya. Iba-ibang sizes gabos ito nag-increase syempre. Gabos na sizes syempre may pagtaas. Yes, ma'am. Ining Oo. so piga monitor ta ko niyan. Ining DGs, D12 tapos sa is 16 mm. So nasabi ko na kanina no na 35 pesos so increase kang DGs kumpara kay itong February tapos kunya na March na monitoring ta. So kang February sabi ko 108 kunya 215. Maabot naman ma'am Bem sa so 12 medyo lang kausapig move niya. So 50 pesos. So ang dating presyo niya kang February 265. So medyo magabat po talaga. So ngunyan ang base sa monitoring ta is 315 pesos na ang kada sarong pidaso kang didosing kabilya. So ini mga didosing kabilyang ini ma'am sa rin sa pigagamit na pag sa may construction business lalo na sa may mga contractors sa ngunyan. Maski por paano po apektado sila sa pag-shoot up kay ng presyo kang mga bakalta. So sa lupa ma'am so 16 mm. Ang 16 mm naman na kabilya. So ini kabilya na gagamit ang mga sa mga poste at kasatuyang mga infrastructure. So sa mga harong tangon yan, ang kadaklan na pigagamit kay ini 16 mm. So mas nakula man so piglang taon niya kumpara kang last month na monitoring ta. So from 450 pesos ma'am Bem last month February last month pala is March April 1 mo yan. April naman yan. Kang Pebrero po so presyo kang 16 mm na bakal 450. So kang March ang presyo niya ma'am Bem naging 500. So may paglanggaw. 580. Yes, ma'am Ben. So 130 pesos po. So medyo bako po maray na bareta mga paraan tabay sa ngunyan. Kasi may mga factors po talaga na data man ini ma-control. Data ma-control sa tuyang jurisdiction man. So may mga world market na pero may kita nakadepende duman. So petroleum products, so cost ng raw material sa world market. So pero po sa pigbabantayan po kan DTI, ma'am Beth. So medyo magabat pala mga suvarians kasi magpuon sa is 30 ang diferensya. So di 12 50. 50. So this is ito 100 plus. 30 ma'am Beth. So medyo magabat sa bulsa tayo kung nagpapa-construct mo niya kasi nagpapa-renovate ka sa tuyang mga harong, ma'am. Okay. So iyan Sir Ben na pigsasabi mo. Iyan so mga kabilya sana. Other than ining mga kabilya o steel bars, igwa pa bang ibang construction supply or material na nagtaas man? Puwera kang kabilya? Igwa pa. So ang pandua dyan yung mga pako. So, naglangkaw man sa presyo kang mga pako. Puon po sa una, D2 hanggang D4 pako. Paglangkaw po. Kung hilingon ta digi sa datos ta monitoring report. Hindi po ang pigasambit ma'am Ben. So monitoring ta digi sa Legazpi City. So opo. Sa mga construction guys digi sa Legazpi City. So ang pako ta naman ma'am Ben. So di una may paglangkaw siya ma'am Ben 4 pesos. So kada February, kada kilo. So kam February ang monitoring ta nasa 78 pesos lang. So so presyo niya per kilo. Tapos kang na March nag 82 pesos siya. So may paglangkaw siya ning 4 pesos, 78 to 82 pesos. So yan po ang medyo bako marahay na barita sa mga pag-iribat ta. So didos man, man. So syempre, oo. Man siya para 6 pesos ang ton. So gabos na sizes man kang pako, igwa man ang increase an syempre. Yes, ma'am. Igwa man. Because ang room dumuntan lang is ining pako tapos ining kabilya, ang raw materials kani halos parehas siya. So
ano ta is imported man giraray sa mga raw materials sa gamit. Ayan, ano, medyo talaga kagabatan kay mga nagpapakonstruct mo niyan, Yeah. kay mga harong or buildings, lalo na so ining mga concrete, ano, kasi magamit talaga sindaki kabilya. Yes, Pero Ma'am Ben. buda pa ako. Opo. Pero Sir Ben, karikan sarong aldaw, na mention mo din na nagtaas man so presyo kang semento. Yes, Ma'am Beb. So semento ta naglang sa sarong brand niya base sa monitoring ta. Ang tiglang to niya is ako siya araw halang kaw kang nasabit ka. Minimal lang. Minimal lang. So 5 pesos ata so tiglang kaw kang sarong brand kang semento. Kada Sarong brand sako. lang, kada sako. So ini Sir Ben na paglangkaw man kang presyo kang semento, syempre igwaman na partisipasyon or kontribusyon itong mga factors like itong padagos pag-increase kang mga petroleum products, as in itong mga na-mention mo kasubago. Syempre, iyo man ini ang nag-contribute sa paghalangkaw kang presyo ka ining mga semento or ining semento, although saro man sana ining susaro lang na brand ang increase kay Yes, 5 ma'am. pesos. Oo. Dito paglingon Ma'am Beb, so kita piga banggit mas kita nasa ano kita is yung law of supply and demand baga. Ang sabi ka kanina is pag araw ka summer months, so naglalangkaw sa demand kang mga construction materials kasi maray daw magpatrabaho mo niyan summer kasi ako sa mauran. So kung bayad mo sa labor mo masusulit. Kumpara kung trabaho ka kung itong rainy season. So kaya nagdadakol po ang demand niya sa summer. And of course, so pag relax ka man Ben kang mga alert levels ka. So ibig sabihin so mga manufacturers mga sa production area 100% nagralaog na. So yun Ma'am Ben, malangkaw naman sa production nila because itubutan na sila magralaog kang mga tao ka mga production sa mga manufacturers. Pero pa sa naka-deliver. So ngunyan may bago kitang naluha sa na so alert level medyo dakol na nasa alert level 1 so kasabay na po ang albay para sa alert level 1 from alert level 2 alert level 1 na kita. So ibig ko sabihin ka Ma'am Ben, di ba? Relax na dakol na so ako na limited sa mga pagdumanta sa mga establishments o ano pa man ang gigibuhon ta. Ayan. Ini Sir Ben na mga pigbabanggit ang mga construction materials, construction supplies, parte ini or yaon ini tuman sa bako man ini basic ano, bako man ini parte kang basic, bako ini basic necessity. Yaon iyan gari yaon man sa prime commodities na kung sain maski nga ni in times of calamity na may igwa kitang pag nasa state of calamity price freeze baga, ining mga construction materials, maski inikabali do basic necessities, pero bantayado taman giraray ang presyo kaini. Aro, maski ngunyan sa ordinaryong panahon, padagos magiraray ang pag-monitor kang Department of Trade and Industry sa mga presyo kaining mga supplies, mga construction materials supplies, para maiwasan itong pagbebentahe. Kasi ining mga presyo na pigmi-mention ni Sir Ben, ining pagtaas, iyo ini ang apod ta ka ini Sir Ben, SRP, suggested retail price. So giya ini para sa satuyang mga ka-consumer na kung in kaso magbakal sinta ka mga produktong ini, igwa sindang basihan kung ano ang SRP. So kung may nanotaran sinta na presyo na sobra-sobra man sa paluwastang SRP, that's the time na pwede na sinda ipaabot sa tuyang opisina. Ano Sir Ben? Yes, Ma'am Ben, tama po. Oo. So magayon na na-mention ni Sir Ben itong mga existing or suggested retail prices ngunyan kaining mga construction materials na
igwang pag-increase. So itong kabilya, uliton ta Sir Ben, ano, kabilya, pako, and semento, semento, pero opo. susaro man sa ng brand ang may pagtaas, presyo, kuda, igwa pa Sir Ben na iba? As far as construction materials, Mhm. ma'am, mga tigulayan ta. Mhm. Ini so tulong klase na may notice kita na paghiro kang presyo. So the rest, Mhm. ako man siya, araw ka, ang mga construction materials, validate na itong mga nagdadala ko sa itong mga hardwares is medyo, Mhm. ang ibang produkto kaya, hindi man talaga nag presyo. So ini man lang Mhm. po ang medyo mayroon na presyo ni nasabi ta kanina, Mhm. ining kabilya. Mhm. Na kung saan itong mga ining materialis na Sir Ben, ini talaga ang pirmi kinakaipuhan, pirmi pigagamit. Pag igwa kitang mga construction or mga renovation na piga sa gibo. Kaya Iba gaman din. oo. Kaya maski papaano affected kani ang budget kang sa tuyang mga mga ka-consumer. Ma'am Bem, again, Mhm. bako lang sa presyo ang piga bantayan. Ay, Mhm. taro pa diyan itong sa quality kang produkto, siyempre. Oo. Ngunya na Opo. baka dalang ka so man kang mga construction materials, pakigwa na Mhm. makita mga pag-iri pa diyan na pagsasamantala kang mga quality kang construction materials. Mhm. Suliwat po ang pangapudang giraray kang DTI sa mga consumers na diyan or sa mga business establishment na nag-offer kini mga hardware materials or construction materials. Data po hali giraray sa quality. Ito po Mhm. paglingawan na sa under po sila kang mandatory certification na pigaapod ta. Ang ibig Mhm. sabihin, ma'am Ben, dapat igwa ng PS mark or ICC sticker Mhm. itong mga produkto kang nabanggit. So Mhm. ining mga semento ta, kabilya, pako, dapat igwa po sila kitong PS mark na papunta. Sa kabilya, ma'am Ben, liwat ang paghirumdum ka, wala po kamo mahilig sa PS mark sa kabilya. So ang mahilig po Okay. nila diyan tungkol sa mga logo o markings na yaon mismo sa kabilya naka-imprinta o naka-emboss diyan sa kabilya mismo. So logo kang manufacturer and also the size kang kabilya para po pag nagbakal po kita si 8 mm, talagang 8 mm ito sa tuya. Di kita tatawan ng 7 mm. So pwede po ito basihan sa mga parabakal tangunya. Nakakag na po dyan yung may rekal ang nakakag ng markings. Kung mabakal ka ng 8 mm na kabilya, dapat ang mahiling mo sa marka ng kabilya, dapat 8 mm. Wala po Mhm. kitang pigsasabi, Ma'am Ben, sa liwata, wala kitang pigsasabi na to be standard o baka palimitan na daw sa mga kanta na ano nga ya sir ang to be standard o na 8 mm o bako. So di po kiaro kay na pigpapalwasan dito kay. So dapat gabos po na pigatinda kang mga hardware sa ngunya. Dapat gabos yan standard, puminasar sa standard na para sa kabilya talaga. So para maaram kang sarong parabakal o kang sarong konsumidor na ang kabilya standard or nagsusunod iyan sa standard na pigpapautob kang Bureau of Philippine Standards kang DTI, kaipuhan hanapon niya itong mga labels. Iyuman sa na ang pinaka-importante. Sa kabilya, di ba halaba iyan, dapat niya unso labels, so size, kayan, enot, no? Primero, ang size, kuda, naggibo, ano sir Ken? Yes, Yaon Ma'am dyan, Ben. So logo kang manufacturer. logo. Mhm. So logo kang manufacturer. Approved logo kang manufacturer. Oo. So, iyan ang basic na dapat hanapon kan sarong konsumidor kung siya mabakal kikabilya. Kasi dapat so basta-basta sa nakita mabakal na daita pig riparo na importanteng dapat riparuhon ta para maaraman ta kung iyan na kabilyang iyan nagsunod sa standard na patupad kang DTI or kang Bureau of Philippine Standards kang DTI. Diyan ta masasabi iyan na kabilyang ano apuntahan certified. Certified. Ayan. So pansa ng bagay para hahanapon ta lang ito size as in so logo
Sir Ben, Yes, ma'am. medyo, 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 kung mariparo talaga kasi ma'am Bem so kabilya, bako lang po siya gabos corrugation, di ba? Sarong laba niya, ang pinakang aliputian is 6 metros ang sarong buong kabilya. So kada metro dapat itong kabilya nito, yaon. may marireparo silang markings duman sa kabilya mismo. Mhm. So kung 6 meters iyan, Sir Ben, dapat kada metro so hanapon ninda ito kada metro igwang size kang kabilya buda so logo kang manufacturer. Yes, ma'am Bem. Tama po. Ayan. So So, maray Sir Ben na i-impart ta iyan sa satuyang mga consumer para at least kabos kita nakasabot kung ano ang dapat ang hilingon. Kasi masarap, paano ko man yan maaraman kung certified iyan o bako, substandard iyan o bako. So, iyo ito ang dapat Yes, ma'am. tang. Okay. So, kabilya, pako. So, ano Sir Ben? yes, ma'am Bem, sa mga construction materials. Actually, nakulian na kasabay so illegal quality, tubo ta, so mga plywood, Mhm. so yan sa mga permitang tigagamit. Again, ma'am Bem, so nasabit ko sa plywood, naramdaman ko kasi Mhm. so kadak lang kang reklamo sa tuya, manugod sa plywood. So size na, ma'am Bem. Pag nagbakal da ng 1/4, kasi nasanay kitang 1/4, tapos 1/2 ang sizes, di ba? Isa, pag sinukol mo niya, sir, bako na po niya siya 1/4 ang hibog ng plywood. Again, mabem ang pagkumbenta giraray. So 1/4, 1/2 na mga sizes na gagamit na dati, bako na po siya yan ng basyanta para sa pag-measure kang hibog kang plywood. Ang tigagamit na baga, mabem, metric system na tigapunta. So ang sukol kang plywood mo niyan, bako na siya 1/4 inch. Ang sukol kaya nasa milimetro na, ma'am. Milimetro na ang diyan. So kapag nagbakal ka ti 1/4 plywood, 1/4 ibog, ang itataw sa imukan. So counterpart niya duman, which pwede mo talaga siya magkakaparehas na ba nasa 6 mm ata or 5 mm di ko sure so pinakang size niya. Kaya magkakaigwa talaga kin diferensya kasi sanay kita sa 1/2 ngayon ibog ito eh. So, pag tinawagan ko niya kang counterpart kito, magkakaiba siya. Kasi milimetro na ang pigagamit sa standard niya. Hindi na po ito pigagamit. Dahil na pala oo. Dahil na pala 1/4. So inches na pigagamit ng pansukot, ang hibog, ang plywood. Bako na po siya pulgada, inches, pulgada, di ba? So milimetro na po siya, ma'am Bem. Millimeter na ang pigagamit ng unit of measurement sa pagsukol kang hibog kang plywood. Okay. Kaso alin pa, Sir Ben? Medyo alin na ni Ma'am Bem. Kaya lang gari. Nasanay lang talaga. Nasanay na kita. Nasanay kita na pag sinabihan kita kang foreman sa kang trabahador ka na 1/4 kaya sir ang bakalon mo, 1/2 nga ma'am para pag kang forma. Di una nga yan. Di di una. So, Pang give nasanay lang cabinet. sila sa Pero sa totoo lang, iliwat Ma'am Bem, ang pigigil ka yan. Hardware, mga hardware owners sa mga representative regular sa pong tiga-apod sila para sa manong sa standard yan. Pigtataraman ta sinda na ang unit of measurement yan, nasa metric system na kita. Dahil na itong metric mga system. English gamit ko dahil. Parehas po kang tubo, Ma'am Bem. Sa tubo kasi, hanggang ngunyan, sad to say na, nasanay pa rin sa patang pag-iriba na ang pag ano nila kang tubo, so maibog or manipis, gagamit nila schedule 40 or schedule 20. So madaw ko yan, S40 nga ya, S20. So bako na, so pigbaguhan naman po yan kang standard. Medyo hali na po siya kasi nakasanay niya, Ma'am Bem, para kang paggamit ng batang toothpaste, no? So sanay kita na ang pigkataramta. Bakal ka ngayon toothpaste, ngayon gusto mo. Colgate. Mabagal, ano yung Colgate? Close up. Klaro kaya. So, dit po, so paliwanagan na sinapabot ang tamang unit of measurement sa mga construction materials. Oo. Pero Sir Ben, since ang napagpurunan ta naman sana itong mga pagtaas kang presyo, siguro dirumdum tagiraray
sa tuyong mga ka-consumer. And syempre, sa mga para tindaman, mga may sariling hardware and yun, hardware, na kinakaipuhan talaga may important na ang sa indang mga produktong naka-display. Maski pa iyan mga construction materials, dapat igwa manggiraray na price tag. Ano, Sir Ben? Correct ka dyan, Ma'am Ben. Oo. Definitely. Dapat Mm-mm. talaga gabos na produkto, offer nila for sale, dapat po igwan yung price tag. Oo. Bako pala importante, dapat kasi nasa batas iyan. Gabos na mga produkto na naka-display, online man iyan or nasa physical store, dapat igwang price tag. Kasi Correct. dyan nga ni Sir Ben minsan nagalaog or itong iwasan ta, iyan bagang mga so nagatarawadan gatarawadan pa or limbawa ako sa akong parating dai ako naglalaag ki price tag sa produktong naka-display sa tindahan ko ang pagpresyo ko depende sa parabakal. Strong. Yes. 'Di ba? Kaya iyan talaga ang pigalikayan iyan mangyari. Kaya nga ni igwa kitang pigaapod na price tag law. Kasi dapat talaga igwang naka-display na price tag. Narumduman ko kay ito, Sir Ben, pag every after baga calamity, talagang yaon kita dyan sa field para mag-ikot, para mag-check sa ininganing mga construction materials, prone ini sa itong bibintahihan. Nagtitake advantage, ag-approve ang mga paratinda. Kasi pagkatapos kang bagyo, dakulon ki mga nangangaipo kaining mga construction materials. So kita man sa DTI, yaon tulos kita para magbantay kang mga presyo kaini. As in, ining price tag talaga mahigpit ta ining i-implementar. Dapat yaon ining mga price tag, especially digdi sa mga construction materials na kung sain iyo ini ang kaipuhan kan sa tuyang mga kahimanwa. Kaya kadakol kitang mga nai-issuehan na notice of violation or nai-issuehan ki formal charge. Kasi digdi talaga minsan sinda mina-violate. Diyan ta mahihiling, Sir Ben, ang importansya ng paglaag ng price tag. Ano, Sir Ben? Yes, Ma'am. Ang price tag sa pa sa advantage sa lalo sa mga negosyante ta. Kami mga parabakal bagang mahinapot. Ano nga lalo na pag nailing na warang presyo. Siyempre maapot is puro Facebook ka dyan sa tindahan mo, ma-istorbo ka. Ma'am ngayon, ate, grano po ngayon presyo mo kayo nito? Parang man yan sa pagpapaliwanag kasi. Kumbaga sa maging komportable ka, tapos para bakal, para paghiling kay itong mga price nito. Di ka na para kulito. Kaya tingnan siguro sa Facebook na ngayon, ako tigil-posit ka nga kay kuya. So, mga araw ka ng sitwasyon tama. Correct. So, bako sana ini advantageous sa part kang consumer, pati man sa paratinda o sa parabantay sa mga tindahan. Igwa man ining advantage. Tadai ka na mauulang. Dai ka na madidisturbo, sabi nga ni Sir Ben. Yaon na available sa mga presyo dai na magparaharapot pa. Ano po? Okay. So, Sir Ben, kang na-mention mo itong mga construction materials, wala naman ki ibang naglangkaw, wala na, Sir Ben? Wala naman. Ito sa na mga na-mention ta. So nasabi ta na kanina na ang pigabantayan kan ay pero so presyo para maiwasan to sa mga pagsamantalagang mga pag-iriba, panduwa sa quality. Ang tulong po paglingawan na ang sarap pang jute kang pigigibukan dito. Pagbantayan man itong supply. Kasi importante yun na they madi-disrupt sa supply chain na piga. So kaya para padagos po ang sa tuyang oral daw na pagkabuhay. Lalong-lalo na sa mga basic commodities na. So saro po yan sa pigabantayan kan DTI kung para sa mga nagdadagong po. Bako lang po kami bantay presyo. So ang supply po, nakulang pong bagay yan para sa
Yan po permi ang pagkipag-ulay ta sa mga manufacturers o sa mga suppliers kaya itong inventory level nila naman to make sure na di kita mauubos ang kipagkaon o construction materials sa lugar ta. Dapat bastante. Yes, Check ta ma'am. kung bastante yan hanggang noarin pa ba yan, hanggang noarin ang supply na yaon sa store. Kaya iyan talaga ang taro pa sa mga pig mo monitor kang DTI bako sa naso presyo. Pero Sir Ben, na-mention mo naman sana kang kung wala naman ki ibang construction materials no na nagtaas. Ito na-mention ta boss na natawan ta naman sinda kigiya kung ano ang dapat din naghilingon pagbabakal ka itong mga construction materials. Siguro Sir Ben, paduman man kita sa itong mga basic necessity. Kasi pero igwa man itong mga ibang produkto, igwa ka Sir Ben dyan nakapon. Yes, ma'am. Oo. Opo. Igwa man gari ki ibang mga produkto under the basic necessities na under man sa satuyang jurisdiction na mga nagtaas man, nagkapira. Nagkapira man garo ito Sir Ben kung ako nasa sala. Yes, ma'am. Karoon ta muna sa construction materials na Opo. nagtaas. Iba Yes. kasing mga construction materials mo nagtaas. Pero sa monitoring na pinigibuta, ikaw lang kita mga selected products, ma'am Ben, na construction materials na monitor ta. Bako man gamo sa construction materials. Kakayanon i-monitor kang DTI. So, dakulong pong produkto yan sa construction materials. So, hindi lang po, so nasabit ni kanina, kumbaga sana, ilan po sa pikabantayan kang DTI sa pabilya, sa semento, sa pako, mga other electrical products, pikabantayan mo po kang DTI. So, iyan po, pasaro sa pagklaro, ma'am Ben. So, duman kita sa, sa base commodities na, ma'am Ben, ano. So, may notarang kang pag-increase. Pero, ma'am Ben, what papaabot ni Sendo na nagpalos kita kitong suggested retail price pang January din. Opo. So, nagpalos sa kitong suggested retail price, bako man isikida, ining mga tindahan ta digdi. Naglangkaw na man kang presyo, bakit duman sa suggested retail price. Kasi nga sa monitoring tam, ang ibang tindahan tam, hababa pa duman sa suggested retail price. SRP. So, ibig sabihin kay ma'am, so sa pagpalos sa kang January, may inventory pa ining mga tindahan ta na ipasakop kayo sa suggested retail price. So, may pa sinda naglangkaw pang presyo. So, nag-adjust sinda kang presyo nila sa naubos na so inventory nila. Yung mga bago nang abot na mga so, kung saan, tig-adjust na nila base duman sa bagong SRP ta. So, ngunyan, ma'am, as of now, may nakahabot sa may mga petitions na sa mga manufacturers na maglangkaw kang presyo dahil nga sa sudden sa paglangkaw kang presyo kang petrol product. Yes. So, Opo. as of now, padagos ang pag-evaluate kayang mga bosses sa DTI sa mga manufacturers kung sa tig-adalan po nila kung dapat ba talaga na pag-alangkaw kang mga presyo ngunyan. Ang isipunta diyan, ma'am Ben, ipuntang ibalanse consumers tapos so mga kayta sa paagi kini mga manufacturers. Ipuntang balance niya para kung sabi ko sa bago, they ma-disrupt sa supply chain na piga-apod. So may mga pag-aadal po, ma'am, na pigit ko. As of now, wala pa po kitang ang memo hali sa head office ta so nakitang suggested retail price na bago. Yung po man po giraray ma'am pigagamit ta. So pig-issue ta kang As of January 27, 2022. So okay. pigiling ka ma'am so langkaw kang presyo kang kang mga basic commodities. So sabi na sa ma'am Ben, ang increase niya, ang pigsabi na day malangkaw siyempre sa 10%. So biglangkaw duman sa suggested retail price base sa bagong igwang tulong brand na ang piglangkaw nga ni nasa hanggang 5% sa naman then tapos igwang duwa na 6% hanggang 10%. So ibig sabihin kaya kung ang sardinas ang range kang presyo ang tangunyan 50 pesos at 90 centimos ang pinakababa. Pinakalangkaw ta is nasa 20 pesos 50 cents araw kaya. So dakol pong brands yan ma'am Ben pang na pwede tang pagpili. So yan so mga medyo na notaranta naglangkaw kasabay po diyan so noodles. So manufactured tang
paboritong instant noodles. Kaya po kasabay itong Ma'am Ben, so, harang ha, so, So, may mga kinalingki. oh, so, so sobrang harang na. So, di po siya. So, mga locally manufactured ka lang na mga. So, yan po, kasabay po, siyempre dyan, so, sabon, bottled water, so, processed canned meat and canned beef. So, kasi, ang raw material sa mga kini, mga, halin sa ibang, lugar. So, toilet soap, tapos, so, battery ka, siyempre, Ma'am Ben. Iso mga igwa kita na notara na nag-list, pero, di siya malampas o siya duman sa paluwastang SRP na bago. Ayan. So, itong mga na-mention mo, Sir Ben, igwaman itong diit na paghiro kang sa indang mga presyo base duman sa pinaluwas na suggested retail price kang January 2022. Pero sabi mo nga ni, na ining mga tindahan na ininayaon digdi sa tuyang lokalidad, ang iba ka ini, dai pa man naghihiro kang mga presyo ninda kasi dai pa man naubos so inventory ninda. Mahiro lang sinda kang presyo, ma-take effect sinda kung naubos na so inventory ninda. Kaya sabi nga ni Sir Ben Casubago, kadaklan sa mga tindahan tadidi, mas hababa pa ang presyo kesa duman sa suggested retail price na pinaluwas. Pero Sir Ben, gusto kong ipasabot tiraray sa satuyang mga paraan tabay, sa satuyang mga ka-consumer, lalong-lalo na kung ano man ang importansya kang pag-monitor kang DTI digdi sa mga basic necessities na ini na under our jurisdiction. Kasi pigsasabi tabaga na kita sa DTI dai man kita kaayan na power mag-control kang presyo. There is no such thing as price control. Igwasa na kitang nangyayaring price freeze, no? Price freeze pag nasa state of calamity ang sarong lugar. Kaya Sir Ben, siguro yun na ini ang dahilan kung nata kita nagmumonitor kang presyo. Tama, Sir Ben? Yes, Ma'am Beb. Iwat ang termitating sabi, ini pag-monitor sa mga presyo. Kaya tayo ni para maprotektaran ka sa mga on the other hand naman, mga monitor ta, Ma'am Ben, maliwat, isasabi ta na pigagamitin ng mga datos kasabay po kita ang DT sa RTWP. Ibig sabihin Ma'am Ben, sa pag-adjust sa mga mga pag-iba, kasabay po kami, kasabay kita sa DTI. Mga factors kini kung purchasing power Ma'am Ben kasarong mga pag-iriba ta. So saro po sa pigo-consider sa RTWP yung presyohan ta ng mga basic and prime commodity. Hindi sa palibot ang kung bagasan no, so may mga petitions naman niya for the instant sweldo ka mga pag-iriba ta. So saro po yung pigagamit basihan para ma-increase o dae ang sweldo ka sa tuyang mga pag-iriba. Siyempre kita man. Ayan. Tapos saro pa gari dapat igwa kita kaining datos kaya kita nagmo-monitor tanganing igwa kitang basihan kung ano itong presyo halimbawa sabi tangani kasubago so pag may mga kalamidad may price freeze so duman kita ma-base duman sa monitoring ta bago bago mag kalamidad na data mapigahagad ito disaster risk management kanta Ma'am Ben pero may kasabay tayo na kung ano man kung may kalidad na nangyari ang babasehan ta permi sa pag-issue kay itong price freeze na pinabot mo kanina so presyo kung kasuwarin o ultimo tang pag-monitor kang presyo so yan po ang maging base kung naglantaw pag nag-price freeze automatic price control ibig sabihin kan frozen presyo before mag-abot sa kalamidad. Kaya ang monitoring ta Sir Ben kan sa tuyang mga monitor sa mga provinces every week talaga ini. Pero simana talaga ini. Iyan nga ni. Para igwa kitang data kung saan kita ma-base
kang sa tuyang pag-price freeze. Iyo ma'am, minsan na may pagkatang feedback na ang piggibo nga kan dito is kamusta lang nga monitoring. So wala man nga yung ipon yan. So kaliwat po ma'am, sabi ta trabaho ta talaga pag-monitor. Kunya pa iling pag-monitor ta bako lang so ilingon ta lang ang kasabi nga ni po dyan, critical na pigsabi kanina, to supply kang mga produkto kang pangangailangan sa tuta. Pangunahing bilihin tigapod ta. So of course, pag may nanotaran makita siyempre na nagpalga duman sa ipapairan sa mga other fair trade laws tapos sa mga price tag ta. Siyempre, kay puwanta mag-issue ng notice of violation. Sa mga nakaantabay po sa mga kadagong sa Pambet, ang ano ta is kami po, kita po sa DTI, ay nagpapalta pag-monitor kanyang presyo weekly. Dapol po kitang piga-monitor na basic and prime commodities para po ma-assure ta po na igwa kitang sapat na supply kang mga basic and prime commodities. Siyempre sa tamang presyo, sa reasonable presyo siya. Oo, ayan, oo. Kasi minsan, igwang mga nagaulo, dahil taman iyan, maiiwasan noon, tiguulukan gayon si DTI, sige man sa nadaan ngayon ang monitor ni DTI. Ano daw ngayon, pigagi mo ka ang DTI, kaya pig-monitor nindang presyo. Ito ang pigigi po ta. Dapat ipakita ano kaiyan, data. Tapos, minsan baga Sir Ben, nadadangog ta, itong sa DTI ngayon, pirmi nga nababa ang presyo. Pirmi nga daiman nga naghiro. Pirmi daiman nga paghiro ki presyo dahil taas. Dumang ka ngayon magbaka sa DTI. Huwag ka ngayon magbakal sa DTI. Kaya, yan, Sir Ben, mas magayon na pinapasabot tagag giraray. O, ulit-ulit ipapasabot ta sa satuyang mga ka-consumer, sa satuyang mga paraantabay di sa radyo na ano nga ni ini, na ini ang mga rasones, ini ang mga dahilan kung nata kita nagmo-monitor kaining mga presyo, kaining mga basic necessities and prime commodities. Kasi daiman kitang poder na mag-control. Kawa ining nangyayari sa ngunyan, grabe ang sunod-sunod na pagtaas kang presyo kang petroleum products dahil ini duman sa gyera sa Ukraine, tapos dahil kita basta-basta pwede magtaram na dahil na mag-increase ta kairakman kang sa tuyang mga kahimanwa ade, di man kita kaiyan ng poder magtaram. Di man kitang poder magtaram kaiyan. Sabi ta nga ni Sir Ben, di ba, most of the time, ang ining sa tuyang mga negosyante, tindango na nagsasapar kaining mga losses. Kasi daiman ini pwedeng ipasa sa consumer. Kaya ining mga increases mo yan, reasonable ini. Sir Ben? Daiman basta-basta mapaluwas si price increase. Kung daiman ini pinag-istudyaran kimaray, nag-aradalan man kan sa tuyang mga officials, ekonomista sa taas. Together, syempre, yaon ang mga manufacturers, Sir Ben, sa urulay ninda, sa pag-agree ninda kung ano ang valid or reasonable price increases kaining mga produktong ini. Yes, Ma'am Ben. Yung nasabit mo kanina na ang tibo kang DTI para at least ma-temper in epekto kang taas kang presyo kang petroleum product. Itong makiulay duman sa mga manufacturers na kung pwedeng dito muna so nasabit mo kanina na mga manufacturers nagsasapar muna ka mga losses. So, yan po ang siguro sa mga naging epekto kang pagkipag-uli ka mga bosses sa mga manufacturers para at least
grabe nga, so pag-fuse na ngunyan, so crisis na ngunyan, so kay po ang protection ng mga giraray, hindi mga kasaradayan ng mga consumer. So, Mhm. so peso nila, so worth of money nila, so kay po ang pong iserto na worth talaga itong sa kanila. Kasi nga, Ma'am Ben, difícil ang pagkabuhay ngunyan. Mm. Sinamahan kita kay pandemic, wala naman kay panibagong fuel crisis na nangyayari sa tuya. Tapos, pagdago sa pagtaas ng presyo ng petrol product, sabi nga ni Sir Marcos bago, bago kita mag-programa is gari igwa na price increase for next week sa petroleum product. Kung wala, no, Oo. data pa po aram. Kaya, Sir Ben, padagos na sabi na di man pwedeng malugi man na grabe ang sa negosyante. Pigbabalansi man kang sa tuyang mga business communities, including the officials, mga opisyalis ta sa taas, tanganing kumbaga ano ini bako man magabaton kay sa or ining mga negosyante di man malugi kasi say pamanegosyo sa tuya. Tama ka dyan. Oo. So balance kang balance kang consumer protection, tapos balance kang para sa mga negosyante. So ining mga nangyayaring pagtataas mga presyo kaining mga nagkakapirang produkto lalong construction materials reasonable man ni. So kitang rason na mag-agrangay tagabus kita apektado. Gabus kita nagagabatan kaining sitwasyon na nangyayari sa tuya unya. So kita bilang mga bilang saro sa mga regulatory body nag-iimplementar ki mga batas para maprotektaran ang derechos kan sa tuyang mga consumers yaon man sa nakita digdi para magbantay na daiman ki mga nag-aaprobitsyar o nagbebentahe. Yes, Ma'am Ben, tama po yan. So, kaliwat, ang permita pa pangapudan, Ma'am, sa mga negosyante, tangon yan, na kung dumakita sa proper business ethics, para ini mga consumers na, di magbalyo ki suki nindang tindahan. So, ito mag-giraray para ipatronize itong negosyo mo. So, sa mga consumers naman, ang pangapudan sa giraray is, adalan ta pong maray ang budget. Dako po kitang mga pwedeng pagpilian kung tempo kasya sa budget basta po safe tapos quality. So, dako pong brands kitang pwedeng pagpilian. So nasabi ko kanina, Ma'am Ben, yung brand kang sabi niya sa medyo dakulian. So pwede kita magpili kang kasya lang sa budget. Kung may sobra kita, pwede mabago ta mabakal kay ito medyo mahal na brand. The same goes sa ibang mga produkto na sambit. Sa mga construction materials ni same. Iyo man, oo. Iyan ang importante sa Ben, na tinatauan ta kay choices ang sa tuyang mga consumers, no? Na ang choice ninda, syempre depende sa budget ninda. Kaya nga ni, dapat yaon naman, mabalik naman kita sa importansya kang price tag. Kasi kung yaon ka dyan sa sarong tindahan, syempre, dapat transparent presyo ka iyan para malaog-laog mo ang budget mo na available yaon sa bulsa mo. So diyan dapat masabutan inikan sa tuyang mga kanegosyo, mga negosyante. As in, syempre, ining sa tuya man ng mga ka-consumer, pinapasabot talaga sinda na tinatauan ta sinda key choices. Ano, Sir Ben? Correct, Ma'am. Tama ka dyan. Ayan. So, siguro, Sir Ben, maduman ka sa tuya ng mga tips, sa tuyang mga consumer, lalong-lalo na ngunyan na nagtataraasan na ang mga presyo. Kaining mga, siyempre, ining construction materials, ang dahilan kang pagtaas kang presyo digdi, itong padagos man na pagtaas kang
petroleum products, oo, raw materials. Part kang itong mga raw materials na pigagamit nila sa pag-manufacture, ini syempre na petroleum products. So siguro Sir Ben, bago kita magpaaram, tawan taman giraray ki mga tips ining sa tuyang mga ka-consumer sa saindang pamamakal. As in, siguro sa sainda na ring mga ang apod ka ini, tipid tips baga, tipid tips. Tight yan. Tight talaga ngunyan ang bulsa ta. Ma'am. Sige, Sir Ben, please go ahead. Ining tips ka ngunyan, medyo general lang, kung ubuso daw, kukulangon lang at di ba pabayado kita kang BCG sa overtime. So, sa tips lang sa mga consumers, ito nasabit mo na kanina na mag-shopping po kita. Dapat kita, bako kitang impulsive na mga buyers. So, kung kitang choices na pwede pagpili. So, sa mga nanita mo niya, ng mga matibayo, mag-budget yan, aram ko na day minaw man kamo dapat dadaugon nindo kami sa mga pag-budget. Aram nindo kung paano kung magsaw. Ang sabi mi lang sa indo is para maging worth of value kang money nindo. Pili po kasi naayon lang sa budget ka. Kung medyo tight sa budget ka, duman kita sa mga brands medyo ababa ang presyo. Kung medyo alam ko medyo bako na tight sa budget medyo may sobra kita, din duman naman kita sa baka kuman makata na ki mas masiram na classic pilata. So yan po sa mga tips. And of course, sa construction materials. Ang sa tips sa Ma'am Ben, be sure, ang pigit sabi dyan, so quality ang produkto sa mga construction materials. Dito po ipapagsakripisyo ang worth ng construction materials versus naman sa presyo keto. Kung para makasigurado kita, ihiling mo tawag sa pigsabi kanina na PS or ICC marks para makasigurado kita na pwede siyang gamiton maging po dito man pigsabing maging pigsabitan na at least pinakalindong materyales akma duman national standard kung inasar po duman Philippine national standard na pigpapa-implementar sa tuyang. Ayan, okay. So ayan Sir Ben, siguro nakahatod na naman kita mga importanteng impormasyon sa tuyang mga ka-consumer, lalong-lalo na sa paggagastos, pagtipid ngunyan na mga panahon na ini na kung saan padagos na nagtataraasan ang petroleum products, as in syempre magkakaigwa ini ki domino effect sa tuyang mga ibang mga commodities na saro sa mga major raw material na gagamit ining petroleum products. So sa giraray, sana po na naupdan kamo sa muyang pag-ulay-ulay mo niya na aga sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Salamat Sir Ben. Inigiraray po si Bem Romano Berango kang DTI Regional Office 5 ang sa indong ka-consumer na nagsasabing matalino, mapanuri at malayang mamimili. Tandaan po natin, makapangyarihan ang consumer na may alam. Maray na udto po sa Indogabos. Salamat Sir Ben. Sa sunod na Biyernes po giraray, mag-iiribanan po giraray kita sa city. Salamat. Happy Friday. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor.